final, il n'y a qu'un ennemi qui puisse te terrasser, Blaine Cowboy. Et tu sembles apprécier sa compagnie bien plus que tu n'apprécies la mienne. Ce n'est pas parce que j'aime le silence que je n'aime pas te savoir à mes côtés. Et le vent soufflait sur la colline. L'aigle majestueux avait veillé le nid pendant 3 jours et 3 nuits, craignant que l'homme ne revienne voler ses œufs. Alors qu'il ne pouvait plus lutter contre le sommeil, un coyote sortit de l'ombre d'un rocher. « Dors, aigle, et mes yeux seront tiens. » Au matin, l'aigle s'éveilla dans un sursaut. Le coyote, fier, était assis devant un morceau de viande fraîche. « Mange, aigle, et mes yeux seront tiens. » Ce n'est qu'une fois repu que l'aigle remarqua que les orbites du coyote étaient aussi noires qu'une nuit sans lune. « Vole, aigle, et tes yeux seront miens. » Comme le coyote et l'aigle, comme le cowboy et l'indien, toi et moi, on choisit bien mal nos fréquentations. L'amitié n'a pas de couleur. Tu es le seul visage pâle que je connaisse qui porte aussi bien son nom, Blind Cowboy. Je te renvoie le compliment, Dichali. Tu parles trop. Blind Cowboy.